Horas ma banta ganupan Bapa Inang, paima jalo hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Totap do hanami mangkatahon tarima kasih Bamu Tuhan, domma ipasu-pasu Ham hanami das bani sogod ni ari on, jumpahan napas kehidupan na humbamu. Sihol ma idalani hanami sadari on Tuhan, tapi lobei hanami sihol manjalo hatamu in. Ale Tuhan, pasu-pasu Ham hanami, laho mandalankon hatamu in ibagas sadari on. Ibagas Jesus Kristus hanami domma martonggo. Amen. Hita haganupan, Bapa Inang, hata ni Tuhan, na gabe ayat renungan banta bani sadari on, tarsurat bani Jesaya 51 ayat 16. Jesaya 51 ayat 16. Nini ihatahon sonon. Ahu do na manahkon hatangku bani nasiam, anjaha na mangondingi ho bani linggom ni tanganku. Sanggah na hupaherbang use langit, anjaha hupajonam tanoh on, anjaha huhatahon bani Sion, bangsangku do ho. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Songon na ibotoh hita, bahasa Jesaya 51 adalah pengalaman bangsa Israel ibagas habuangan Babel. Tarbuang bangsa ai hita haganupan, norhon ni dosa-dosa ni sidea dompak Naibata. Na ija, domma lang be sidea marondos hubani Naibata. Domma mangunsagahkon pikiran ni sidea sandiri, goluh ni sidea. Lang be marhaporusan hubani Naibata, tapi domma marhaporusan bani jolma. In do ase manringis uhur ni Naibata, manggila Tuhan, iuhum sidea hu habuangan Babel. Tapi age pe sonai Bapa Inang, holong do tong uhur ni Naibata hubani bangsa ai. Age pe totap mambahen dosa, kesalahan, tapi Tuhan Allah adalah Tuhan yang baik. Dia selalu melihat dan menginginkan supaya orang-orang yang Dia kasihi kembali ke dalam jalan yang benar. Halani ai do, ase iutus Tuhan Naibata nabini, Nabi Jesaya hu tongah-tongah ni bangsa Israel na adong i Babel, laho patugahkon bahasa dalam kesulitan mereka, dalam kesedihan mereka, dalam tangisnya mereka, dalam ketakutan mereka melihat orang-orang Babel yang menindas dan menganiaya mereka, Tuhan mau mengatakan marhiteihon ni Nabi Jesaya bahasa, totap do ipardimata Tuhan Naibata sidea. Age pe ibagas dosa sidea, nini bani ambilan on, totap do ibahen Naibata bangsa ai gabe bangsani. Anggo isobut ma ai bangsani, Bapa Inang, tentu segala sesuatu akan Tuhan perlengkapkan dalam kehidupan bangsa ai, termasuk sanggah ibagas sitaronon, tarolos do Naibata mambere apoh-apoh penghiburan hubani sidea bahwa kesedihan mereka akan berakhir ketika mereka ra marondos hubani Tuhan Naibata. Hita haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, ayat 16 on adalah seruan ni Tuhan Naibata hubani bangsa Israel, sihol patugahkon bahwa jangan takut di dalam kesedihanmu, di dalam penderitaanmu, Tuhan ada. Tuhan di sampingmu. Tuhan selalu besertamu. Ini adalah sebuah jaminan bahwa Tuhan selalu membuka matanya, mangidah haganupan pargoluhan ni jolma, sekalipun jolma ai Bapa Inang ibagas kesalahan, ibagas dosa, ibagas kesulitan, Tuhan selalu melihat. i tongah-tongah ni haganupan hadirion ni jolma. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, das ma ambilan on hu tongah-tongahta hita haganupan. Mungkin kita dalam keadaan banyak pergumulan, mungkin kita dalam keadaan banyak beban, mungkin kita dalam keadaan sedih oleh karena haganupan na masa ibagas pargoluhanta on, sulitnya perekonomian pakon na legan-na legan, Bapa inang. Tapi hata ni Tuhan ini adalah sebuah jaminan bahwa itatap Naibata do hita, iondingi Naibata do hita, ipaherbangni do tanganni hubanta, patugahkon bahasa Tuhan memberkati kita. Hanya saja na ipangindo Tuhan Naibata adalah jadilah orang-orang yang selalu hidup di dalam Tuhan Naibata i tongah-tongah ni goluhta on. Bapa inang, Naibata lang pitah mangapohi hita. Naibata lang pitah mamasu-masu hita. Tapi Tuhan Naibata domma paluahkon hita humbani haganupan dosa-dosanta. Domma ipulihkon, domma ipadear, domma ipatorsa Naibata pargoluhanta na maseda halani dosa-dosanta, domma ipadear Tuhan Naibata. Halani ai Bapa inang, marilah kita hidup di dalam harosuh ni Tuhan Naibata dan hiduplah untuk memberikan yang terbaik hubani hasoman, hataridahanni na domma tongon diampuni, ipaluah hita haganupan. Marilah menjadi orang Kristen lang pitah yang menerima penghiburan dari Tuhan Allah, tapi marilah menjadi orang Kristen yang memberikan penghiburan hubani hasoman. Ase ketika hasoman ibagas sitaronon, Bapa inang, kehadiranta irasahonni do menjadi sebuah kekuatan, menjadi sebuah sukacita i tongah-tongah ni pargoluhan ni hasomanta. Ketika kita sudah dihibur Allah, marilah menjadi orang-orang yang mau menghibur hasoman, membuat orang-orang yang berdukacita oleh karena sitarononni menjadi hidup dalam penuh sukacita. Hari ini adalah hari ketiga di bulan Desember. Beberapa hari ke depan kita akan menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Halani ai, pasirsir hita hadirionta, Bapa inang, menjadi pribadi yang mau dan memberikan diri menghibur orang. Itu adalah Advent. Jadikan dirimu berharga dan bermanfaat untuk orang lain. Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan Tuhan memberkati. Shalom, martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ondos anjaha ijalo hanami hatamu. Tongon domma ijamin Ham goluhnami. Bahasa ipasu-pasu Ham, bahasa ipaluah Ham, bahasa iramoti Ham, bahasa iondingi Ham do hanami Tuhan. Ketika mandompakkon haganupan kesulitan-kesulitan kehidupan kami, asal ma ra marhaporsayaon hanami hu Bamu. Ale Bapa, matin tumang hatamu na gabe bohalnami ibagas sadari on. Halani ai Tuhan, pitah marondos hu Bamu ma hanami, anjaha pitah manggoluh ibagas Ham ma hanami Tuhan, menjadi pribadi lang pitah manjalohon penghiburan na humbamu, tapi menjadi pribadi yang bisa memberikan penghiburan, sukacita, dan damai sejahtera hubani hasomannami. Tarima kasih Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami domma martonggo. Amen.